Haleluya. Ndashimiye Imana ko mpagaraye imbere yanyu kuri uno munsi kandi ni kubw'ubuntu bw'Imana. Amen. Numva nifuza ko twiga ikintu nashizwe ku mutima gifatanye n'iyi ndirimbo koko. Ndashaka ko twiga ku bwiza bw'Imana. Amen. Ndashaka ko twiga ku mwami w'ubwiza. Haleluya. Le roi de gloire, umwami w'ubwiza. Imana ihabwa icubahiro. Ndashaka ko tuganira mbega Imana itwiyeretse mu bwiza budasanzwe. Haba hari kwabiki. Kubera iki uwo mwanya ibishimye kutwiyereka muri ubwo bwiza buhebuje. Haleluya. Haleluya. Hagira Imana iza nko gushimangira ko ari hiri mu bwiza budasanzwe. Haleluya. Ni hamwe tubona abantu bamwe bikubita hasi ataho bakoze ko, ni hamwe tubona abantu bariko bararira. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Ni hamwe tubona abapapa bakuze bariko bararira bikumbagaza imbere y'Imana. Imana ishimwe. Hari igihe Imana itwiyereka mu bwiza vraiment budasanzwe. Haleluya. Rero mwe mwiranshyize ku mutima ngo tubiganireko kuko kumbure hari abadatahura icyo Imana ibiri kirakora. Hari igihe tudatahura ko ari ibintu by'agaciro, ni ibintu by'agaciro kadasanzwe. Imana ihabwa icubahiro. Numva menga biraryoshe kubiganira mu ishengero ry'ubwiza nk'iri kuko Imana yamiye idukorera kenshi cyane. Haleluya. Imana yamiye idukorera kenshi, nukuri ndayihaye icubahiro. Haleluya. Reka dusome muri Ngoma za kabiri. Ngoma kabiri, deux Chroniques, Ngoma za kabiri igice ca gatanu murongo wa 13 n'uwa 14. Turaba ukuntu vyagenze mu gihe Salomo yari karaha ingoro yarahejeje kubakira Uhoraho. Igituma ubwiza bw'Imana bwagaragaye mbe bari mu biki, bariko bakora iki. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro kuko uravye neza Salomo ntavyo yasengeye ngo Mana manuka ngo mu bwiza bwinshi kavrama, ariko hari ibintu vyariko biraba muri ako kanya, hari ibintu bariko barakora hama Imana ibiyereka mu bwiza buhebuje. Deux Chroniques, Ingoma za kabiri igice ca gatanu umurongo wa 13 n'uwa 14. Nuko abavuza inzumbete n'abaririmbyi bahuza amajwi bakumvikanisha ijwi rihuye batazira Uhoraho bamukengurukira, bakavuza ijwi rirengera izo nzumbete n'amatowazi n'ibintu bicurarangwa bagatazira Uhoraho bati Uhoraho ni mwiza kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Nuko ako kanya igicu c'igipfungu gicacuzura mu ngoro y'Uhoraho, bituma abaherezi badashobora guhagararayo ngo bahereze ku bw'ico gicu kuko ubwiza bw'Uhoraho bwari bwuzuye muri iyo ngoro yiwe. Amen. Amen. Imana ihabwa icubahiro. Reka dusomera muri Ingoma igice c'indwi naco murongo wa mbere gushika kwa gatatu. Nuko Salomo arangije gusenga, umuriro utibuka uvuye mu ijuru utongora ibimazi vy'ukoswa n'ibindi bimazi, ubwiza bw'Uhoraho bwuzura iyo ngoro. Abaherezi ntibaba bagishobora kwinjira muri yo kuko ubwiza bw'Uhoraho buyuzuye. Abisirayeli bose babonye ingene umuriro utibutse n'ubwiza bw'Uhoraho ingene bwari kuri iyo ngoro, bunamika amaso, barunama bashika hasi ku mabuye ahashashe, barasenga bakengurukira Uhoraho bati Uhoraho ni mwiza kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Amen. Amen. Imana ihabwa icubahiro. Mu Ngoma za kabiri igice ca gatanu 13 umurongo wa 13 twabonye ko bariko barahimbaza Imana mu mutima umwe. Haleluya. Namye ndiyumvira mbe babigenjeje gute. Ni kuvuga ko bari bumvikanye
ukuntu baza guhimbaza Imana, bari bumvikanye n'amajambo baza kuvuga, kuko sinibaza yuko ari gihamana kubona barapreshije amajambo bariko baravuga. Haleluya, haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Ngo bavuga ati uhoraho ni mwiza, kuko imbabazi ziwe zamaho ibihe bidashira. Nuko ako kanya igicu c'igifungu cuzura mu ngoro. Hama handi twasomye twabonye ati igihe Salomo yarahejeje gusenga, Imana ihabwa icubahiro, ukuntu umuriro wamanutse uturira ibimazi byari byatanzwe. Haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Ndazi ko mwemwe yaraza kumfasha vrama kubisigura ko ntavyo noshobora. Imana ihabwa icubahiro. Bene data, nje kukubwira yuko ubwiza bw'Imana buza nk'inyishu, buza comme une réponse. Haleluya, ubwiza bw'Imana, Imana itwiyereka mu bwiza nk'inyishu kubw'ibintu kanaka byariko birakogwa. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Ubwiza bw'Imana, Imana iratureka tukaba mu bwiza ikatwereka mu bwiza buhebuje nk'inyishu ko yakiriye ibimazi byacu. Imana ihabwa icubahiro. Ubwiza bw'Imana buraza nka sinye, nkaho Imana ikirakwereka ati ndaturiye ivyo bimazi muriko murama. Haleluya, ndaturiye meje gukonsuma. Bene data, nta kindi kimazi conezera Imana atari imibiri yacu, imitima ihimbaza. Imana ihabwa icubahiro. Rero ubwiza bw'Imana buhaba comme une réponse, buhaba nk'inyishu. Haleluya, buhaba nk'inyishu. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Ni kenshi Imana isuka ubwiza bwayo hagati muri twebwe, bamwe bagasamara ntibamenye ibiriko biraba. Imana ishimwe. Abandi bakibaza ngo turiko turigirisha. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya, Imana irasuka ubwiza bwayo kugira ngo turuhuke. Haleluya, kugira ngo turuhuke, twakira akaruhuko. Imana ishimwe. Prophet Tatu niwe hari indirimbo nasako tuyiririmba, nibaza ko benshi atabazi, ivuga ati la Shekina. Yavuze ati l'onction du sacerdoce nous est donnée pour le service. Ati amavuta y'ubuherezi tuyahabwa kubw'umurimo, kubw'igikorwa kugira ngo dukorere abandi. Haleluya. Ngo ariko la gloire de Dieu nous est donnée pour le repos. Haleluya. Ngari kubwiza bw'Imana tubuhabwa kugira ngo turuhuke. Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Aye muri Ingoma za kabiri igice cya 5:14 ndifuza ko twiga buhoro buhoro. Imana ishimwe. Abasoma Bibiliya baze barasoma. Haleluya. Igice cya 14 havuga ngo bituma abaherezi badashobora guhagararayo ngo bahereze ku bw'ico gicu, kuko ubwiza bw'Uhoraho bwari bwuzuye muri iyo ngoro. Imana ihabwa icubahiro. Ngo bituma abaherezi bakwigikorwa. Ese Mana wonya kigikorwa no muzi. Haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Haleluya, haleluya. Bene data, neko ndigishwa kuri ano majambo numva ndaryohewe mu mutima. Imana ihabwa icubahiro. La gloire de Dieu iraka igikorwa abantu ikadushira mu karuhuko. Haleluya. Ejo twari mu gikorwa cyo gusengera abantu, hari igihe usenga ukumva menga uri kukata igiti, imizi y'igiti, ukumva ko ukoresheje inkomezi nyinshi zo mu mpemu. Haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Aya n'amavuta, kandi Imana ishimwe ko idusiga amavuta kugira ngo dukore umurimo wayo, hamiziro nk'uko iduhemba. Haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Ariko nagoma ndababwire ko Imana iretse tukabona ubwiza bwayo buhebuje, ibizanya akaruhuko, yaba kubakora yaba bari mu ishengero. Haleluya. Ni hamwe tuhora tubona mama ashitse imbere yacu bikanka kavuga mama nawe ndatsika bikunda gose. Imana ishimwe. Haleluya. Agatangura kurira, abantu bakigirirwa neza atabasengeye. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Bene data, Imana imanutse mu bwiza ibije kuduha akaruhuko, ibije guha akaruhuko korari. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro.
nta muntu n'umwe aba agishobora kurongora abandi, nta muntu n'umwe aba agishobora kuronka icyo avuga. Twese tuba turiko turakontempla ubwo bwiza buhebuje. Haleluya. Twese tuba turiko turihweza uwo mwami w'ubwiza, nta n'umwe aba agifise icyo avuga. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Haleluya. Umwami w'ubwiza by'ukuri akomeze guhabwa icubahiro muri no shengero. Haleluya. Bene data, twubahe ibintu nukuri muri no shengero, turagira ubuntu budasanzwe, tuvyubahe. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihabwa icubahiro kandi ikomeze kutwiyereka mu bwiza buhebuje kugira ngo turuhuke. Haleluya. Haleluya. Hari igihe Imana isuka amavuta, hari igihe Imana isuka amavuta abantu bakinjira mu mpemu yo gusenga no gusenyura ibyari bibagoye. Ndabesha. Imana ihabwa icubahiro. Ukumva ugiye mu nkomezi zidasanzwe. Haleluya. Ukumva impemu yawe irakangutse, ukumva ugiye mu nkomezi zo gusambura gusenyura b'abarozi n'abapfumu iruhande yawe. Imana ishimwe. Imana iba yasutse amavuta kugira ngo ukore, ariko ndagomba nakubwiye ko Imana isutse ubwiza. Imana isutse ubwiza ntukora, urihweza iriko irakora. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Bene data, nta muntu aba agikora. Je mbona ndabibona iyo Imana ibikoze hano mu isengero, iyo ibikoze ndi mu cumba jenyene. Imana ishimwe. Simba ngisenga nsaba iki kandi iriko irabikora. Haleluya. Nja mu kintu cyo kuyihweza, nkayihweza iriko irakora, nkarira kubera iki ndiko ndihweza uwo mwami w'ubwiza. Numva menga ndiko ndamubona biciye mu mpemu, ndiko ndamwumva. Imana ishimwe. Menga ndiko ndamwumva, menga ndiko ndamwihweza ariko arakora. Imana ihabwa icubahiro. Okay, reka dusome muri Exode, kuvayo igice cya 13 murongo wa 20 gushika kuri 22. Bava i Sukoti bashika basagaza i Etamu, aho ubugaragwa butangurira. Uhoraho ku murango yabaja imbere ari mu nkingi y'igicu ngo abarongore mu nzira. Mwijoro yabaje imbere ari mu nkingi y'umuriro ngo ababoneshereze, kugira ngo babone uko bagenda ku murango no mwijoro. Ya nkingi y'igicu ntiyava imbere y'ubwo bwoko ku murango, niyo nyene y'umuriro ntiyabava imbere mwijoro. Amen. Haleluya. Bavuze ngo Imana yabikora kugira ngo baronke nguko babandanya bagenda ku murango nijoro. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Nagomba ndababwire ko umuntu yibera mu bwiza bw'Imana canke abaho ubuzima bwo gukontempla Imana, aragenda ku murango nijoro. Imana ishimwe. Ni kuvuga ati yaba ari mu bihe vyiza arabandanya urugendo, yaba ari mu ma épreuve, mu bihe bikomeye arabandanya urugendo. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Abanyisirayeli Imana yabikora mu buryo bugaragara ko ntibari abanyempwemu cane. Imana ishimwe. Ikagendana na ikazana inkingi y'umuriro, ikazana inkingi y'igicu. Imana ihabwa icubahiro kugira ngo bamenye, bagire certitude ko Imana iri kumwe nabo. Haleluya. Hariyo umuntu ariko aranyumva? Imana ishimwe. Bene data, mpwemu yaraba muri twebwe, Imana iba muri jewe kandi ndabizi, ariko hariho igihe iza nko gushiraho ikidodo kandi ati raba ndi kumwe nawe. Haleluya. Nuko yaza mu buryo bukomeye. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Tukumva ikintu gihinda hano mu ishengero kugira ngo dusubire tumenye ko Imana ihari kandi twari tubizi ko ihari. Imana ihabwa icubahiro. Ni nk'ikidodo. Imana ndi kumwe namwe kandi nzogendana namwe ku murango nijoro. Bene data, ivyo Imana ibikora kugira ngo tumenye ko iri kumwe natwe, tugende mu bihe vyoroshe, tugumane nayo mu bihe bigoye, dushobore kubandanya urugendo. Imana ihabwa icubahiro. Mbega hariyo umuntu arumva iyo ubwiza bw'Imana bukujeko, iyo ubwiza bw'Imana utanguye kubwihweza, Imana yabusutse,
ugatangura waje urushe, waje uremerewe, waje utabona iyo uri kuraja, abantu bakubonye nta n'umwe wari kuratwengera, ariko ugataha uri uyundi muntu. Imana ishimwe. Hari umuntu bimaze gushikira hano hantu, hari umuntu bimaze gushikira. Haleluya. Wari urwaye ugataha wakize, ntuzi n'ukuntu byagenze, nta muntu yagusengeye, nta muntu yagukozeko. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Imana yacu ni igitangaza. Reka dusome Exode kuva nyene umurongo wa 14, igice ca 14, umurongo wa 24 na 25. Igice ca 14 umurongo wa 24 na 25. Nuko mu gicugu ca nyuma uhoraho acishiriza ari mu nkingi y'umuriro n'igicu, arunguruka ingabo z'abanyegiputa azica ivutu, atuma amakurudumu y'imikogote yabo afata, ntiyaba igikwega neza. Maze abanyegiputa baravuga batenda duhunge tureke Abisirayeli, kuko uhoraho abatabara ari we aturwanya. Amen. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Aha shaka tubone ukuntu ya Mana yigaragaza mu bwiza, yigaragaza mu bushobozi, mu bwiza buhebuje, aho yabiyeretse mu nkingi y'igico no mu nkingi y'umuriro. Imana ihabwa icubahiro, aho yari kiragendana nabo, ukuntu yabagwaniriye. Amen. Amen. Nagoma ndakubwire ko aho umwami w'ubwiza, ndakivuze ndagisubiyemwo, niyo igwana. Haleluya. Bene data, kangahe dusoma muri Bibiliya Imana ibwira abanyisirayeli ati genda nzobana namwe, akaba ari bo baja kugwana. Kumbure barakomereka, kumbure hari bahasiga gatswe, Imana ishimwe, ariko bahakura intsinzi. Haleluya. Ariko hano ntibabaye bagikora ikintu na kimwe, barabandanije urugendo. Haleluya. Barabandanije urugendo, Imana iri nyuma yabo isigara iragwana. Hari umuntu ariko aranyumva? Imana iri nyuma, bo bariko barigira. Haleluya. Imana ikiza inyuma yabo isigara iraranja, irakuraho ngo amapine y'amashaha. Imana ihabwa icubahiro, ngisigara iraranja ibintu inyuma, isigara iragwana. Nta n'umwe yagiye gufata hepe ngo agwane. Imana ihabwa icubahiro. Numva nyotewe ivyo bihe ko twovyama. Imana ihabwa icubahiro. Aho Imana yigwanirira. Haleluya. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. Ndabasavye mwihweze kino kintu vra, nimukihweze. Haleluya. Haleluya. Nariko ndavyumvira Mana wabigenjeje gute. Bavuga ati Imana niyo yariko irabikora, pana n'umumarayika. Oya, ngo yaciyiza isigarira shira urudavage mu banyagiputa. Imana ihabwa icubahiro. Abana biwe basigara barabandanya urugendo atakibazo. Imana ishimwe. Imana itwiyeretse mu bwiza bwayo buhebuje, iba iriko iratugwanira. Imana ishimwe, iba iriko iratugwanira. Natwe turiko turihweza ubwiza bwayo, turiko turihweza ukuntu ikomeye. Haleluya. Haleluya. Ntituzosaba kubisuzugura. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihabwa icubahiro. Ahubwo tuzovuga ati Imana komeza ukora gose. Haleluya. Tuzovuga ati Mwami komeza, komeza, komeza. Imana ihabwa icubahiro. Umwami w'ubwiza akomeze kuganza hano hantu. Haleluya. Haleluya. Reka dusome muri Luka igice c'icenda. Hanyuma y'ayo majambo hashize imisi nka 8, ajana Petero na Yohana na Yakobo aduga igisozi aja gusenga. Ariko arasenga, ishusho yo mu maso hiwe ihinduka ukundi, imyambaro yiwe yera derere irakayangana. Abagabo babiri bavugana nawe, yari Mose na Eliya, baboneka bafise ubwiza, bavuga ivyo kuzotambura kwiwe.
agira anonosore i Yerusalemu. Petero n'abari kumwe nawe bari baremerewe n'itiro bikanguye rwose babona ubwiza bwiwe na ba bagabo babiri bahagararanye nawe. Imana ishimwe. Murashobora gusubiramo umurongo wa nyuma. Petero n'abari kumwe nawe bari baremerewe n'itiro bikanguye rwose babona ubwiza bwiwe na ba bagabo babiri bahagararanye nawe. Ngo bari bagize iki? Bikanguye. Amen. Mbwira mugenzi wawe ati kanguka urabe ubwiza bw'Uhoraho. Mbwira mugenzi wawe ati kanguka. Kanguka. Haleluya. Ngo bari barusha agaciro kabarembeje. Imana ihabwa icubahiro. Ariko Imana igendera abandi. Ukavuga ati neje habaye ikigayemo n'agaciro ko mu mpemu kaba kaguteye. Haleluya. Murashobora kwibaza Yesu ariko arakayanganira iruhande yabo, ariko ariyereka mu bwiza buhebuje, nabo basinziriye iruhande. Imana ihabwa icubahiro. Ukanguke. Haleluya. Kanguka. Ubuzima bwawe bw'amasengesho ukangutse umeze ukuri Dieu. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Uretse ko igihe umuntu aba mu buzima bw'amasengesho bukabiha kubera iki nta bwiza bw'Imana burimo. Bwira mwemwe ati nkangura, ndashaka kubona uwo Kristo iruhande yanje, ndashaka kubona uwo Kristo indani muri je akayangana. Haleluya. Ngo baciye bahabwa amabanga. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. Imana yaciza kandi irashimangira ati ni umwana wanje. Haleluya. Nariko ndasoma ngo abadisiple abavyumvise ntibigeze baja kubivuga, barabinumye gushika. Alors que ni kenshi mu ijambo ry'Imana tubona Yesu avuga ati nimugenda ariko ntimubivuge, mukora ibi nibi, bakagenda bakavuga. Ariko Imana yaje mu buryo avuga ati Imana no kwihenda nkaja kubivuga ntabwiwe kuja kubivuga, nogira ikibazo. Imana ihabwa icubahiro. Iyo Imana ije mu bwiza buhebuje umenye neza ko hari amabanga utari guhabwa ugomba uhabwe. Haleluya. Hariho ibintu utari guhabwa kuko wobihabwa wicaye ukuye nimere yuko no bisuzugura. Imana ishimwe. No bisuzugura. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro. No bihabwa atakibaye no bisuzugura. Ariko Imana iraza haleluya mu bwiza budasanzwe ikakubwira ibanga gushika nawe bwati no ibi ntibisanzwe, aya n'amabanga adasanzwe. Ni hamwe umuntu agenda mu gakaya akandika ati kina nico kubika hadata. Imana ihabwa icubahiro. Haleluya. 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 Reka dusome muri Yohana 17 umurongo wa 24. Ubone ukuntu ari ubugombe bwa Kristo kandi ko Kristo yasenze kugira ngo tubone ubwiza bwiwe. Mu bintu yasengeye vyanditse muri Bibiliya harimo ko dukwiye kubona ubwiza bwiwe. 17 umurongo wa 24. Data abo wampaye ndagomba kwaho ndi nabo bahabana nanje ngo barabe ubwiza bwanje wampaye kuko wankunze itanguriro ry'isi ritarashigwaho. Amen. Amen. Vuga ati Yesu arabigomba. Murashobora kudusubiramo passage nabaza ko atavyo mumvise. Data abo wampaye ndagomba kwaho ndi nabo bahabana nanje ngo barabe ubwiza bwanje wampaye kuko wankunze itanguriro ry'isi ritarashigwaho. Amen. Haleluya. Yesu aragomba kubaho mu buzima bwo kubona ubwiza bwiwe. Haleluya. Yaragisengeje igihe cyose byansi, igihe numva ubuzima bw'amasengesho buri bizarre ndavuga ati no, ndashaka kubona ubwiza bwawe Yesu. Ni caki ndi wasengera, ndashaka kubona ubwiza bwawe. Haleluya. Ndashaka kubona ubwiza bwawe ngo nduhuke. Imana ishimwe. Ndashaka kubona ubwiza bwawe ngo numva amabanga mwana. Ndashaka kubona mu bwiza. Haleluya. Haleluya.
kuko iyo twihweza Kristo mu bwiza akayangana bibera indani muri twebwe, nitwe tubibenefisia, nitwe duhabwa amabanga, nitwe dukomera. Haleluya, nitwe tugwanirirwa. Imana ihabwe icubahiro. Uraja mu karuhuko ukabona umwami ariko arakora. Haleluya. Namba uri mu buzima bugumye vuga ati mwami warabisengeye, warabivuze ati ndashaka ko abanje aho ndi ariho baba kugira ngo bihweze ubwiza bwanje. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Haleluya. Haleluya. Ariko ndiko ndasozera, reka dusome Abikorinto ba kabiri igice cya 3 umurongo w'8 n'uw'9. None ko byabaye bityo, ubugabuzi buganzwa na mpemu ubugabuzi buganzwa na mpemu ntiburushiriza cyane kuzanana n'ubwiza. Ubugabuzi bwo gutsindwa kwari ubwiza. Ubugabuzi bwo kugororoka burushiriza kugira ubwiza bw'akaburarugero. Amen. Amen. Ngati none ko vyabaye bityo, ubugabuzi buganzwa na mpemu ntiburushiriza cyane kuzana n'ubwiza. Ngira mumbariza mugenzi wacu kibazo ati mbega ngo none. Haleluya. Hari abantu imbere yanje vuga ati none ko byabaye bityo, ubugabuzi buganzwa na mpemu ntiburushiriza cyane kuzanana n'ubwiza. Haleluya. Ubugabuzi nibaza ko ari igikorwa. Imana ni ministère, ni igikorwa cya mpemu, mbega nikirushiriza kuzanana n'ubwiza. Haleluya. Namba Mose aho yagiye gutora ibyagezwe byatumye abantu bibera mu rupfu, yaje akayangana avuye ku musozi aje kuzana ibintu bitazaniye ubuzima abantu. Mbega ibyo mpemu yaratuzanira byovyo by'ubuzima ntibirushiriza kuza mu bwiza budasanzwe. Haleluya. Haleluya. Mbega iyo duhambwa amajambo y'Imana ntarushiriza kudukiza, ntarushiriza kutubohora. Haleluya. Ubugabuzi bwa mpemu buzanana n'ubwiza. Ubugabuzi bwa mpemu, le ministère du Saint-Esprit est glorieux. Haleluya. Ubugabuzi bwa mpemu bwambaye ubwiza bwuzuye ubwiza. Haleluya. Nasomye no jambo ndavuga ati Imana namba ari je nahora nkora uburesi ngiye gukora mpemu ukora. Imana ishimwe. Ndavuga ati ibi ni biki. Ubugabuzi bwa mpemu yera bugaragara mu bwiza buhebuje. Haleluya. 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 Utubwira ati mpemu namba ari wowe uri kurakora ndashaka kubona ubwiza. Namba ari wowe uri kurakora sintankwaje mu isoko. Sintankwaje mu isoko. Haleluya. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Ubugabuzi bwa mpemu yera bwuzuye ubwiza. Le ministère du Saint-Esprit est glorieux. Haleluya. Haleluya. Imana yaduha tugatahura bino bintu bene data, tukaduga kurundi rugezo. Haleluya. Tukaduga kurundi rugezo vraiment. Imana ihabwe icubahiro. Aho tubona ibidasanzwe bikoreka hano hantu kubw'ubugabuzi bwa mpemu yera bwambaye ubwiza bwuzuye ubwiza. Mpemu yera akora mu bwiza. Namwe nimwiyumvire vraiment Moise avuye ku musozi vraiment akaza arakayangana, bagatinya no kumuraba, agateba kifuka kugira ngo ntibabone ubwiza buriko burahera pana buriko buragwira, buriko burahera uko Imana ihabwe icubahiro. Ariko twebwe dukorerwa na mpemu yera bene data. Haleluya. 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 Imana ihabwe icubahiro. Dukomeze kubona ubugabuzi vraiment bwa mpemu yera muri no rushengero, mu ishengero rya Kristo. Abantu batahe nk'abavuye ahantu hari mpemu yera koko. Haleluya. Batahe baruhutse, batahe bagiriwe neza, batahe bakize. Haleluya. Batahe bamenye Imana ukundi gushasha. Imana ihabwe icubahiro. Imana ihabwe icubahiro. Hayo umuntu ariko aranyumva avuge amina. Haleluya.
imana ishimwe. Umurongo w'icenda havuga ngo ubugabuzi bwo gutsindwa ko ari ubwiza, ubugabuzi bwo kugororoka burushiriza kugira ubwiza bw'akaburarugero. Ubugabuzi bwo gutsindwa ko ari ubwiza, ubugabuzi bwo kugororoka burushiriza kugira ubwiza bw'akaburarugero. Imana ihabwa icubahiro, imana ihabwa icubahiro. Haleluya, haleluya. Reka duhereze kuri Psalm 24, Zaburi 24 umurongo w'indwi. Nimwigire birebire mwabirimba, musegenye mwanzugi z'ibihe byose, ngo haguke umwami w'ubwiza ngo ashike. Amen. Mbe definition y'umwami w'ubwiza. Uwo mwami w'ubwiza ninde? Nuhoraho afise inkomezi n'ubutore, nuhoraho afise ubutore mu ntambara. Ni mwigire birebire mwabirimba, musegenye mwanzugi z'ibihe byose, ngo haguke umwami w'ubwiza ngo ashike. Uwo mwami w'ubwiza ninde? Uhoraho nyene ingabo niwe mwami w'ubwiza. Amen. Amen. Abavyumvise ngo umwami w'ubwiza ninde? Ninde? Imana ihabwa icubahiro. Natangaye Psalm 24 barashimika bakavuga ko umwami w'ubwiza ni Imana igwana, ni nyene ingabo, ngo fort et puissant. Reka ndabereke mu Gifaransa Psalm 24 umurongo w'indwi. Umurongo w'umunani havuga ati ngo qui est ce roi de gloire? Ngo l'Éternel fort et puissant, ngo l'Éternel puissant dans les combats. Haleluya. N'umurongo w'icumi havuga ati ngo qui est donc ce roi de gloire? C'est l'Éternel des armées. Voilà le roi de gloire. Haleluya. Umwami w'ubwiza aza comme l'Éternel des armées, afise n'ingabo. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro, imana ihabwa icubahiro. Iyo umwami w'ubwiza atwiyeretse mu bwiza bwiwe, haba hari ingabo ziwe. Imana ishimwe, itwiyereka comme l'Éternel des armées. Hamunanyumvise? Imana ihabwa icubahiro. Imana ndagusavye niyo wabona Imana iratugendeye muri bwa bwiza buhebuje, ntuzusubire kugwana nivyo twaganiriye. Haleluya. Imana ihabwa icubahiro kuko ni l'Éternel des armées iba ije gukora. Haleluya. Tuba turiko turamwihweza tumutangarira turira, abandi bikumbagaza hasi, abandi sinzi, ariko l'Éternel des armées abari aho ariko arakora. Haleluya, haleluya. Ntituba tukigwana n'abapfumu n'abarozi baje kudutera mu isengero. Oya, hari ingabo zuhoraho. Haleluya. L'Éternel des armées abahari ngakore abohora. Imana ihabwa icubahiro. Yatsi jambo abakozi b'Imana bari imbere, yatsi jambo mama ariko arihweza ubwiza bwayo. Haleluya. Tukabona ikora. Imana ishimwe, imana ihabwa icubahiro. Mwarahezagiye. Haleluya.